1, 2, 3, 4 Get up, get on up Da Cattolica Retea mando tanti saluti di Buon Natale a Capodanno a mia sorella Vicentina a suo marito Nicola Moulet Tanti saluti a mio frate Nino, a mio cugnato a Colameda, a mia reputi Enza Tanti saluti ai miei reputi Giacchi, Enzo, Diana Meno poterosa, cosa mi vedi? Saluti da Cattolica, noi ci siamo tutti bene Ciao a tutti, ciao a tutti Buone feste, buone feste, buone feste Buon Natale, buon anno a tutti I Dì in Germania e in Canada Giuseppe e Irene, guardate quanto è bella la mia sorella Ciao, ciao, buon Natale Buon Natale a tutti, famiglia Ciao Buon Natale a tutti, da parte nostra Buon Natale a tutti Pace e serenità a tutti Buone feste, ciao Buon Natale a tutti Buon Natale Buon Natale Buon Natale Buon Natale, Zmaele Oh, buon Natale Buon Natale Buon Natale Buon Natale